Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tyrants Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Zedún báiyain de koumor hókor mazé mehénnot gorór báiyain. Mehénnot goródde yían sóiyor uore gorór náki hábar uore gorór? Toi sóiyor uore goródde óile Bormaye awaz neela diya wa. Onorá yá zedún náki koumor hókor mazé ham goródde báiyain kolom loiyóre, onorá yá mul mukabela de asé, zubane faro, kolom loi faro, dinor mazé 1000 foijjonto de asé ki nang giya maro, dorhas kol maro. Ki buli hoilé, Bormaye hoódde, Rohingya hoódde íba añárar Serangor mazé nái. Tuáñra Serang híba hone banaiyé? Tuáñra zibá tuáñra Serang banaiyé buli hoór, tuáñra Dhugunji Serangor mazé nái, 35 gua zat asé, Rohingya hoódde íba nái. Toi Rohingya aijja 1200, 1400 bosór foijjonto Arkanor zominor mazé Rohingya asé de, hítarar Serang tuáñra loila de hoçé aijjó? Ítarattú zaga zomin asé, górbari asé, ín hoçé? Rohingya Serang nái hoódde, golot hotá no né? Te unúye kiyólla Rohingya kard diyé? Unúye kiyólla Rohingya kard diyé? Toi tuáñra beggún dahái diya na, kard diyé, aró lefélaiyó diya na. Te unúye kiyólla diyé? Rohingya no táile? E Bormar hókumot Min Aung Hlaing. Córom fodde, duniyar torfóttun córom fodde. Yían giyan lage niki? Añárattú dada asé, Borma buli hoilé, Borma yáre buli ite gorór buli hoilé, añárattú da ga fure. Tuáñra ar uggwá asé, Rohingya nái, Muslim asé de. Rohingya Muslim. Te Rohingya gán haçi féli, Muslim gán rakí. Te Muslim hoódde yían ki? Muslimor maáni ki yían zano né? Zano né, e Min Aung Hlaing? Tuáñrare Allaye demakor mazé ziyán asé, ín faní gola diyé. Tuáñrattú ar fiça há foribó. Añára te maramari goríbolla no sair. Añárar hókkan, añárar raittan loi, añárar decóre añára sóribolla, añára torika yían banaibólla saidde. Añárar hókumot sóribolla ba yían saidde añára. Tuáñra yá Rohingya nái buli hoilé, Rohingya Muslim haçi diyó, aró hoódde Dhugunji Serangor mazé nái. Hé? Te Dhugunji Serang íba banaiyé hone? Híba Allar torfóttu aiccé de niki Serang íba? Kuran Córif aiyé fán? Ín tuáñra banaiyé de na. Tóile Arkanor zominor mazé Mok zin niki asé, híinore Rekain nam diyó, Rekain Pirini buli hoi diyó. Tóile Arkanor zominor mazé Buddhist asé de, hono koumor nam no táa foribó. Arkanor zominor mazé Buddhist asé de, hé? Buddha basa asé de, ar Buddha basa buli hoi beggúnor nam edde diya foribó. Kiyólla? Tuáñra Rohingya buli hoiyóre Rohingya Muslim Islam basa. Rohingya koum hoódde íba, Rohingya Muslim Islam basa. Musolmanore, Musolmanor na giya maáni ki zano né? Islam basa manoiya. Duniyar mazé zedún niki koum asé Musolman, zin Allaré manoiya asé, hítarare Musolman hoó de. Islam basa manoiya hén hoó de. Ó goru, goru ókkol, bolot ókkol, Rohingya nái hoó de, córom nái, córom no lage tuáñrattú? Hé? Kabbakula somar barangat asé. Rohingya hoó de íba. Tuáñra Rohingya mitaité sódde. Rohingyar nam mitaité sódde. No faribá. Rengunor mazé hodún, Bangali hodún Nuaháilla, Muaháilla, háiyo, héçe hamaitó gil, héçe nationality diyo, hé? Bangali buli hoiyó nationality banaiyó, Boma Muslim, Ema Muslim banaiyó, hé? Indiyar hodún de, Indiyar hodún háiyo, hé? Nationality diyo buli hoi, guijja sailé Bangladec ar Indiyar. Añára Rohingya nang gorí no faribá. Arkanor zomin hoó de yián Rohingyar zomin. Tuáñra Rohingyattú zomin hári loi loi, baár mulokottú Mok aní aní, Mok beci gorí aró Rohingyare neraibálla tuáñra sistem banaila. Mogor no faribá. Kúda ki kosóm no faribá. Ebbe Song Hai hoiddé. Añárar dórmor nam dóri hoiddé. No faribá. Allar nam dóri hoiddé no faribá. Toi tuáñra héndilla naformani, héndilla duniyair muntu de asé, ocórmani hotá, nafak hotá, kiyólla hoódde? Hé? Ruáingga nái, Musulim asé de. Ruáingga haçi feli Musulim asé de, hé? Ruáingga hoóde íba Arkanot táiran sa. Ruáingga hoóde íba Arkanot táiran sa. Ruáingga Musulim, Islam basa manoiya. Musulim mani, e mi online. Musulim mani Islam basa manoiya, zedún duniyair mazé musolman asé, Allar manodde asé, ítarare Musulim hoóde. Te añáráre, añárar namman, Ruáingga koumor namman loi félai, baade Musulim buli hoiyóre, héçe añára giya goittám. Ar no haçibo ín, boijjé de ín, bicí faijjé de ki loi, Ruáingga tabbe loi dawal loiyóre. Tabbe dawal hoóde íba añárar muntu táito no dibo dhar. Eddók mari félai, mari félai. Hotá buijjó né? Añárar dec, añára soliyum, añárar Arkanore, añára soliyum. Tuáñrar hókumot gorí faribá, osubida nái. Mogor Ruáingga koumor, Ruáingga Musulim Islam basa, ítarare tuáñra zodi ettorfiya zodi goródde óile, tuáñra fiça háiba, muntu zaiyóre fiça háiba. Ruáingga koume mukabela goríbolla no sá, fasad goríbolla no sá. Rait loi, fura hók loi, fura rait loi, decór mazé zindigi goríbolla saá de. Hono koumore de asé, hono koum loi de asé, fasad goríbolla no sá, Ruáingga hoóde íba. Aijja 75 bosór foijjonto tuáñra zulum gorí gorí aiyódde, honodin fasad goijjé de asé né? Ruáingga zomin, Ruáingga koumottú zomin hári loi, Bangladecóttu mok loi zai, Indiyattú mok aní, Nepalottú mok aní, ar tarare diyó de, 10 kani, 10 kani zomin diyó, Ruáingga koumor goru moic hári loi, goru moic diyó, Ruáingga kessú fasad goijjé né? Añárattú tuáñralloi fasad goríbolla, mukabela goríbolla okto guzori giyé goi. Tuáñra añára bicí bicí zulum goijjó. Toi Ruáinggaye musolman hoóde ín sobor asé. Sobor gorí roiyé de tolla, tuáñra mone zen mone goijjó de. Mogor yá muntu ar sobor no goríbo. Yían yad raikkó. Hétolla izzotor sáte táito mone hoódde óile, tottú zodi hókumot goitto mone hoódde óile, Ruáingga Musulim Islam basa, yían Ruáingga koumor hók ziyán loi félaiyós, yían duniyaire zanaiyóre zodi tui de félodde óile, tottú de tor uore de asé kina hoó, tui matát tac faibi, sú faibi duniyaittú. Ó bolod. Ín har hotá dóri óre gorót ni. Duniya yían tuáñrar no, yían Allar ó. Taré demak diyé de hone diyé, taré háila fol, tui fol dile, tui hókumot gorí faribi né? Mori zaile hoçé zabi, jahannamot zabi diyé de. Tuáñrattú akol asé niki? Ei mi online. Hé? Ruáingga nái Arkanot. Ruáingga nái, hé? Ruáingga asé né nái, taré daháibo tóile. Ruáingga koum. Incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.